Mi na tam ei. Tuni bel hun teci panna kuamah om lo ei cianga nai 8 sat pan ai maw? Nai 10 dong khawng ci lo dia maw? Lungdam ei. Tuni pen themcik khat a tuam deuh khat cininah khangnote interview na nei nuam inah, tua khat a masa inah maw, tua tungtawn inah i lungsim sung i ngaihsut ding ci mai ni inah maw. Siaten Lai Siangtho thu, Pasian thu kammal tampi tak ong gen uhte tha i ngah mah banginah i tate tung paninah amau i nuntakna sungah mate bangci daninah kalsuan uh amau ngaihsutna bang hiam cih, khangnote ka zot thum le li om inah hehpihna tawh ong pai leu cin maw. Tang Kap Pu tawh, Tang Pia Piang tawh, tua khit ciang, Siamah Dim Bawi, tua khit cianginah Lia Esther Kim Nu, tua teng a mai ang paisak leu cin cih Jesu min tawh ong zawn ing ei. Maih khat tek la un la, pai vo. Tua tawh pan ni ei. Lungdam ei maw? A vekpi vang sangin ang pai. Siamah Dim Bawi, na man leng nong tuaksuk dia hehpihna tawh. Otsan tautau ni ei. Inn tungah, class te hah lai inah maw. Inah amau teng panpan leng hi lo dia maw. A tuam, a mai lam hong neh bo. Kei a mai ka din ciang kisuang ing. Ok. Pia Piang panpan ni maw. Ok. Eheu ci maw, lau maw. Lau vet kiu. I tengah i ute, i nute, i pate, mate, i naute a dinga, nang i maw, nang i nuntakna sungah na zat mate, khangno na hihna tawh, tua na zat teng dong ding hi inah a haksa question haksa om lo maw. Inah a masa inah, nang tu laitak full time sem na hia, part time sem? Na sep? Na sep, part time sem. Tua hi leh sang e le full time kah maw, part time a kah? Sang kah zong part time ah. Tua, ok, hoih tak na ciapteh sak bo maw hehpihna tawh. Sang, tua hi leh sang na man nading kum bangzah bangin sam ding part time bek a kah ci le hang? Kitel nai lo. Kitel nai lo, ok. Tua leh, tua hi leh sang man lecin, kanto ni maw, sang man lecin. Sang man lecin, tua a dingin ah, bang a le, gelkholhna, future planning cih dan. Na ngaihsut giugiau a om hia, tu zawh kum 5 a ding cih khawng ahi zong. A taktakin ci leng ngaihsut om nai kei. Om nai. Ok, ok, mah ci ni. Tua leh nang part time sem ci leng, part time na sepna pan a, gentehna a, nai khat 15 bang ci pak ni maw. Hi ding ci leng, mawtaw inn ah tun nu le pate i mawtaw zang na hia, ahih kei leh nang le nang a, bang a mawtaw inn a te zang na hia. Gas khawng, insurance cih khawng, tua khit ciangin ah, nang i health insurance cih khawng, lei na nei na, na piakna huhna ahi zong piakna na nei hia? Kei mawtaw ka zat pen hi leh, ka pa in dan a, a pay off khin, hi na tuang ya, a insurance teng le, a gas bill teng bek, kei min tawh dan a hong koihsak. A gas bill nang le nang a pia ina, insurance nang min tawh lei. Suak ve, idea? Insurance pen tua bek tel lo ina tuang bek ya, kei min tawh hong koihsak. Nang min tawh, ok. Oh, nang min om. Tua le nang khasima, nang a sung pan ina, tua pen personal ong dong tawh kiban a hiang a, tenga omte a dinga, tampi tak huh ding ahi ciam maw. In khasima nang a sung pan ina, insurance ding ahi zong, gas ding ahi zong, ahih kei leh inn a mate nu le pate bill. Tun bill i gei ci ciang BILL. I lon S pa lai ciam maw. Ahi na bills hau mahmah ven maw i nu le paten. Tua sungah nang bang nam teng na huh a nu le pate tungah. Khasimin maw, khasima. Inn bill bek, ya ka pa in bek, dan a piak kul lo ci na a tuang, tua kha ve ciang gas Gas bill kia len dana zi pai khong ciang, grocery te, dan te keimah sum tawh zang. Oh, thupi mahmah ci maw. Tua leh hih dana khangno hun khawng tua khit ciangin ah kimawlna, no bang tu laitak kimawlna lawm ta teng vua gym pai thei zel ci leng. Tua dan khawng na kimawl uh ciangin ah sum khawng na zang uh hia, khat gentehna in ah ko na nute gualgualte bang hi leng pen, sai khawng ka pai uh ciang i khat in i dai kha na pia e. In ah tun no pen American system dana gentehna a juice pek khat man na dawn uh leh soda i zong pek nih man na nek uh leh no a tek pia maw, ahi kei leh no, gentehna nang bang na lawm teng a ding piaksak maw? Kha vei ciang ko le ko pia a tuang, tamzaw beh, ko lei ding leng beh, mi khat in phei na tuna pan dana ki zeu ziau e. Oh, tua pen kikhak kik maw, no le no teng kizel a kikhak kik ngaingai. Ok, tua zong thupi e. Tua leh sum zat ciang gentehna bangin ah tun no tangval ci leng khangno hi in ah hoih nuam ding maw? Ci leng nik le puan khawng na lei ciang a branded te tam a man theithei lei na hia? Ahi kei a leh kei ka income hi zah ahi ciangin ah hih tung pan kha khat a bang zah ngah ka hih man tua zah bek puan lei ning ei, lawng pen lei ning ei, khedap lei ning ei cin tua dan khat ngaihsutna maw? Nang i na income tungtawnin ah na ngaihsun na leina koici dan a na lei a? Van tam man lei se ngei khang dana, online pan dana, a tawm man za deuh. Discount a om nak a leh tate tawh a lei. Ok, lungdam mahmah ei maw. Lungdam ei maw, Piapiang. Tua teng zong pen tampi tak a ding pan nuam tawm ding maw. Na naute ei zong, nu le pate ei zong, aw khangno hi napi na tua dan na ngaihsun huai ve maw cih khat om veve ding maw. Tua hi na tuate ka theih banga i hop sawn nop man ci ni maw. Ina hun nong piak manin lungdam ei maw, Piapiang. No problem. Tuna U Kim ci ni maw. Esther Kim nu. U Kim pen amah tun high school aih cianga high school nih le college kah nih ka tel hi na. Tua hang hi na maw. U Kim ina tun sangkah ci leng nang na sangkah kawma, nunglam nang part time sem mate. He, part time sem ci leng nu kiang na sep lai hi zong, sum na ngah ciang a vekpi a nu le pate ap na hia, ahi kei leh nang i gentehna na deih computer maw, ahi kei a leh, phone khawng maw, mate ahi kei leh nang bang guitar khawng, music uk na cia guitar khawng leina nei maw ci dan. Nong gen thei dia? Sum ka ngah peuhpeuh bel ka nu le ka pa ap, amau ka kisamna khempeuh hong neisak lel cianga. Thupi lua ei maw. Lungdam ei tua nong dawn. Tua khit ciangin ah, tua danin na na sep tak ciang nang, college ka high school man la hi nai lo ina, high school, sorry, middle school hi pan lai mate tua na sep a. Aina middle school hi panin tua pen tua dan na sep tak ciangin ah nai khat a tua zah kingah cih na theih ciang nu le pate na hehpihna a khang na. Khang kisa. Za ni maw, i tate nasep ding hanthot huai hi cih nopna hi. In tua pana zong cil pah ai dia. Nungak lua ci U Kim. Tua khit ciangin ah, inn ah e leh tua dan a, nu le pate na theihsiam mah bangin ah, inn na om tak ciangin ah, upen na hihna hi lo maw, personal, nang personal maw. Inn ah upen hihna tawh kisai hi lo in, inn na om tak ciangin ah, nu le pate sawl man a inn na sem na hi a. Ahih kei leh, ken hih sem kei leng, ka nu le ka pa nasem hong ciah leh, a giluk kial ding, ahih kei leh inn nin ding, ci-a nang i theihsiamna tawh nasep hi zaw hiam, na nau a ding khawng? A tamzaw bel in ah ka nasep an wan khawng in ah, summer sung hi leh ka nu le pa nasem kei leh ka nau in ngak kei ciah ken khat veve ciang an, inn a tun ciang a nek ding bawlsak thei kei leh ka nau zong amah le amah an bawl thei lo ciah ken ka bawlsak den. Thupi mahmah ci. Na nau bang nang ciacia mah phan a hiang nang a na nau a ding an bawlsak hi lai nai ve maw. Thupi mahmah ci U Kim. Tua ciangin ah nisim i ne leh, ka sep loh phamawh hi cih lungsim tawh nasep a tam na, inn nasep limlim? Tam kei. Tam lo. Tua leh gentehna bangin ah nisim in ah hih teng ka sep loh phamawh hi na cih in ah bang teng a om a? Na phawk pak nih le thum. Ka sang lai teng. Na sang lai teng le inn nasep e? Nasep, kuang sawp hi ven, puan khep, kuang sawp, puan khep, puan sawp. Hem, hem. Tua ciang inn hah. An huan hi lai maw? Nisim a na huan na? Nisim a huan lo. Nisim a huan lo. Okay. Khat veivei maw. Tua ciangin ah nang bang free side nuamsa. Ai na, nang personal in ka free side ka ci ciang a long pant khawng, walking shoe khawng nuamsa. Mate, pasal puan vive nuamsa. Ai na, tua pen eite gel i kitheihsa e. I lawm, i ute, i nute, i pate nong theihsa. Ai hangin ah khat veivei tak ciangin ah nu le paten ong sawl ciang ahi zong, sianun zong kum simang ci den kei ka bil kham ta, na cih khawng a, na silh khawng a om ngei na? Thumanna tawh. Om ngei. Om ngei maw, nungak si cia. Thumang maw. Khat veivei bek ai dia. Numei puan khawng silh a hong kisawl ciang na khasiat hun om na? Ka neu lai khasia hiang, tun bel ken zong nik khawng kisawl le nopsa le. Lungdam ei maw. In i minam puan khawng na silh ciangin na lungsim sung Zomi ka hihna hi, ka puan in mi mai-ah kilangsak ding hi cih khawng na sang khawng ah, tua dan nang le nang khamuanna khat, kimuanna khat ong lut hia na silh ciang? Nuam na sa na? Nuamsa lo, kei lungdam ei maw. Tua le nang sang kah ding hi lecin, university a kah ding hi lecin, nasep tawh na thuah a khop sawm hia, sum ngah nasep tawh? Part time khawng na sem sawm mai. Full time a sang kah ding in ah, part time a na sem ding. Thupi ei maw, tua zong khangnote, middle school te hi zong, high school te hi zong, tua hoih taka i ngaihsut khol ding maw. Tua khit ciangin ah bang hun ciang, tun mawtaw hawl nai lo mate. Sinsin ta. Yes. Khat vei ni a khat na nun Facebook ah post mu e maw. In ah bang ciang na hawl sawm a, learner phi khin maw. Ong khin. Okay, tun drive license bek kisam ta ve teh. Bang ciang phi ding na? Khuakhal sung phi sawm. Khuakhal ciang phi ding. Oh, okay. Na hawl pah viauviau dia. Yes. Tua ciang e le, ya na naute khawng, na lawmte khawng, kisapna khawng nei le huh ding na kizo na? Ya, ka nau park pai nuam den i ca, tua ka khak kul ding. Lai sai. Ka nau park pai nading a, ka khak den nading ci pah lian ei, tua zong thupi ei maw. Lungdam ei maw, U Kim. Lungdam mahmah ei. Tua khit ciangin ah, U Kap ci ni maw. U Kap dong leuleu ni ei. Hun nong piak lungdam ei maw. U Kim in lang thuk vel lo nei ca ka dip ko lua ei. Kici pah ni ei ti tu. Okay, U Kap pu. Nang high school na kah ma, middle school hi lai ia tua na sep pen? Bang? Tua bang a le nung lama, ka sang kah sungin ah, i tua inn nambatte, spray kapte maw, ka sem ci ngei hi ve cin maw. Tua pen middle school hi lai na, high school hi ta maw? High school hi ta, tua. High school hi ta, okay. Tua ci leng, tua na na sum na ngah masak penpente nu le pate na ap kha na, ahih kei leh koici danin na zek a, nang personal Bible hi ven maw, ahi zongin ah, i tenga vekpi-a theih ding a, hong hawm sawn lecin maw. U Thang e. A tamzaw pen ken kei expense teng lakhek phot maw. Business expense sung pana gas khawng, van a kisiatna ka bawlnate khawng, tuate lakhek phot, tua khit tak cianga a lang ka nu ap in a lang ken kem. Thupi mahmah ei maw, sum ngah masak pen, a sum ngah teng a zatna kisam teng dok masa maw, tua khit ciang ngahte sung panin a lang a nu ap ci. Sang e le full time, full a kah maw, part time a kah zaw? Tulaitak maw? Tulaitak. Tulaitak bang full lo liang. Full lo liang. Ka class ka lak thuah pawlkhat om. Oh, mawk peuhmah. Nasep tawh thuah lai. Tulaitak sem lo. Tulaitak sem lo. Oh. Tua ci leng sem lo ci le hang nasepsa sung pan na mohphu ding a zang kik sawk ve teh, na save khinkhian teh. Yeah. Oh, na lawmte khawng tawh na kimawl ciang e, a vot khawng na taih ngam na le tua dan ciang. Ka ngaihsut phot kul de. Tua zong thupi veve maw. A sepsa, a thatang tawh sep ahih cianga, pek khat pek nih zong a piak ziau ding haksa sa thei ta maw, i taten. Tua zong ka gen nop man, i pulak nop man hi ei maw, lungdam ei tua nong gensak. Mawtaw bill khawng e le, na huh kha hia, inn ah? Inn ah bill ka huh lian bel. Ka uten mawtaw bill teng pia maw. Ken ka inn gas bill le kei mawtaw gas bill le kei mawtaw insurance i a lang. Mawtaw insurance i a lang. Okay. Kum khat a payment a bawl kai ciang ua. Oh, hen. Tua payment duh tak ciang ken a lang. Nang a lang pia. Tua pen nang gas zong nang le nang a thun in a, tua khit ciang a inn a gas bill khempeuh nang khasim a pia. Thupi lua ei maw tua zong. i tate nasep ding i train mah bangin ah, a sep tak uh ciangin ah, phone sap ahi zong, motor insurance ahi zong, tua khit ciang tua cih dan mah, gas ahi zong, liatsit ahi zong, tui man cih khong ahi zong, i piaksak ding maw, nam khat teitei ah, amau min tawh i koihsak ding, tua zong thupi hi cih i gennopna hi. In tua khit ciang dena cih dan mah in ah, mailam ah tu zawh kum 5 ah bang planning na nei a, gentehna bangin ah, inn lei ding ahi zong, sangkah man tak ciangin ah zi nei ding ahi zong, kum 5 sung maw, tu zawh kum 5 sungin ah, nang i khangno khat na hi hangin ah, nang i na planning themcik khat nong hawmsawn thei dia? Tu zawh kum 5 bel college man limlim ding maw. College man limlim dingin na ta zawh ta, tua ka degree ka ngahna tawh le ka minor ka painopna lam hi le bel inn lamlam le construction lam, real estate le construction development lam hi na, hopefully ken company tawh sem maw, kei a le kei a nei la ut tai, tu zawh kum 5 te maw. Tu zawh kum 5 ciang maw. Tua le tua dena tua na gen tawh kisai in ah, na kanna ka cih ciang inn khong inn lui lei dingin a puah ding cih lamsang maw, nang i own business ding a, nang tua dana na kanna kipan nai na? Tua ahi ding dan bel tampi tak om maw, lam tampi tak om in a, yang ken ka hih nop zaw hi la pen new construction development te la ut zaw e, inn leitang lei phot dingin na tua pana tua area te, bangci dia, real estate market a hoih tuak a le maw, a inn lam kik zaw, ai kia le a land kem dingin na, hi warehouse te dan a bawl cih dan, dan khong lunggut zaw. Na sia mahmah i maw, khangno khat hi in i tate hi napi in ah amau a muhna uh na na sang mahmah ta maw, in thupi sa mahmah i ngei. Tua ciang nang zong puan khong brand khong deih thei ci leng. Ai na, tua pen puan khong na lei ding ciang a brand en in ah na deih mahmah, gentehna khedap bang, Nike bang deih mahmah na hi ve vo maw khangno ten. Tua dan ciang na tua lei ziau ngam maw, ahih kei leh ngaihsunsun phot in lei? A dawn hakna. Ken bel tua dan a brand dan a bel tel lian lo. Ken khala kei la design a tel ziauziau. Na tua cia a tam man te bel tamvei ngaihsun phot. Khedap pawlkhat te bang hi le ka deih te in za thum thum man aih ciang. Summer sung i sep lai hi le nai 4 sung tak nai sa, ni sa lak a i sep kul aih ciang a, tua dan a ngaihsun. Tua pan a, a yang, ken bang puante a van ka lei ciang a za val spend nuam lo tamzaw. Za val a le tam man lo ta. Za val a le ngaihsun ta. Sawk ve. Okay. Thupi mahmah e. Tua le, khangno hun aih ciang a, khangno hun sung khong ah na kihel ciang na lawm na gualte tawh, na lawmte mah tawh kibangin hun na pia zo na kisa hiam, ahih kei leh pia zo na kisa kei na? Tu dong bel pia zo kisa mahmah ing maw. Nidang a biakinn huhna teng khong tawh, tuamtuam teng tawh, a yang bel tun pai toto te thei lo maw bang ci tam. Sani ni khong sangin ah activity tuamtuam om tai ciang a. Nipi ni bek hi mai tak. Lungdam mahmah ei maw, na thumun hun nong piak uh zaniang hopih lai hong khak in ah nong pai uh maw, a thupi lo tawh kibat hang a thupi mahmah e. In ah sum a na cihtakna uh maw, tua khit ciangin ah na hun uh manpha taka na zatna uh, tua khit ciangin ah na thatang uh mate, koici banga zang ding ci na ngaihsutna uh ahi zong, tua khit ciangin ah, dena U Kimi cih dana nu le pate i hehpihna khang mate sum i zon ciang, tua khit ciangin ah lai i sin a haksat mahmah, tun no nu le pate bangin ah lai sim un, lai sim un ciang hong sawl uh sanga no le no na theihsiam uh a na sep uh khong tamzaw thei ding e. Aina amau i hong lamlah lian sanga no le no a hanciam tawm cih dan mate, hihnopna tawh maw, hanciam in tua pen, khangno na hihna uh tawh thupi hong sa ing maw, tua khit ciangin ah no gual mi tampi tak siatna tung hi napi in ah a hiang no pen Pasian mah mitsuan in ah nu le pate hehpih in ah nu le pate panpih nuam khangno hih bang kinei kha, ei pawlpi sungah hih bang khangno nei kha ahih manin ah lungdam mahmah, nasep na bawlnate uh maw, na mailam uh i biak Topa Pasian thupha hong pia ta hen aw maw. Lungdam ei leh na pai kik bo maw leh. Okay. Siamah Dimbawi hong tuaksuk nai lo hi inteh maw. Siamah Dimbawi zong ka dot nop mahmah khat a om hi in ah, ama pen a tuam hi in, a yang hong pai a khan man lo hi in khan cin maw. In ah bang hang a amau teng tua dong nuam in ah ka lungsim sung suak hiam cih leh, tua i gensa mah bang in ah i tate pen nu le pate in ah it lua maw, na a sep ding uh, bang a thatang uh en pammaihsa lua e. In amau pen a neu lai vua deihtak a tat cihtak i tat ding maw, tem bang hi leh tat, nak tat mahmah leng a hiam mahmah dan in ah i tate pen na semsak ngiat ding, inn na zong semsak ding, sum ngahna zong semsak ding, tua khit ciangin ah mansak ngei lo ding maw. A lai et uh nu bang tawm zaw kik zaw zen ding. Tua dan a nasep pen bantak a amau i sep ding a koih ding in ah, tua sep lohna tungtawn in ah hih tua nasep ding tua kisam lai, tua kisam lai cih danin gen hi lehang i tate pen amau pil le maw, ei sang a khuak uh manlang zaw. Tua ahih manin ah tun bang tua i zak pak dan mah in ah amau teng bang high school a kah uh pan a part time a na sem uh, tua a ngah uh sumte pen nu le pate pia ci. Pawlkhatte bang tun na sem napi nu le pate a pia lo, a ap lo tampi tak ki-om ta maw tu hun ciang. In ah thupi sa ing, i tate pen i hilh kei hang ci khang in ah, ahi zongin ah ei hilhna ciang tawh kituak dingin amau pen, amau muhna pen nu le pate tungah hong lungdam siam mahmah uh ahihna, khangno hun ahi zenzen hangin ah nu le pate tamzaw ahih manin ah i tate khangnoten pen nu le pate i thanemna, nu le pate i bang ei a, i van gik pen hong theisiam lua uh hi, hong puakpih lua uh hi cih maw. Tua kum 8, kum 9 a pha naupangten zong nu le pate haksatna, nu le pate i kitotna ci ni e, a sia lamin gen lehang i kikamtamnate khempeuh pen amau a lungsim sungah na kholkhol hi. Na ciamtehteh uh in i nu le pate bang kammal tawh kitawng thei, bang kammal tawh kinial den uh, bangin ka nu le ka pate sosak hiam, sum maw, thu le la maw, cin amau a lungsim sungah na koihkoih. I kihona hong en cik uh in ah, tua pen i tate, milim bang hileh, milim bang hileh, a neu pana mate bangmah thei nai vet lo. Nidangin zong gen hi hang, laidal a siang, laidal tung bangmah a ki-at vet lo khat dan ahi ve i tate pen. Siang mahmah uh. Tua sungah nu le pate kitot za ei, sum le pai tawh i kitot za in ci ei. Mate, tua khit ciangin ah, i nupa i kilem lohna tuamtuam hong za in ci ei. Maw, thu tampi tak tua a zak teng pen hih tungah kibehlap, kibehlap, kibehlap ahih ciangah dim mang maw, kikui mang ta. A kikuih mang uh ciah a lungsim uh pen so mang maw. In lungsim koi pen man, koi pen man lo cih zong a thei lo i tate sungah tampi tak om in ah, tua bek tham lo in ah, sang khawng a kah uh ciang zong a lawmte lakah thu kigen hangin ah focus thei lo maw. Thu a kigen peuhpeuh sia, siamahte zong a mai uh en thei lo, a ngaihsutna ngiat uh om lo. In ah nu le pate, nungkal mahmah sungin ah Facebook ah ka suahsak khat nong tadih thasak khau hiam thei lo. Tua pate i a thupitna a genna hi in, pate ni ahi zenzen loh hangin ah, pate in na gamtat dan, na inn sungah na tate tungah na hih dan lian in ah, na tate pen tua tawh khangto, a lungsim a ngaihsutna sungah tua bekbek om in ah, tua tawh khangto hi hi ci. Na tate mi dik ding, mi thupi ding na deih leh, na deih dan lian a panpih ding. Kampau dan, om dan na deih leh, nute sem zong, numeite bang kamtam mahmah i ciang a, i taten i pau dan, mi i gensiat dan. Mate, numei nih le thum omna le mi kigensia cin. Tua dan a i gen khempeuh, i phone kiho khempeuh, amau i, denai ci amau i computer sungah, a khuak sungah na kithun ngiat ahih ciang a, tua in pen ninsak kei. Ei nu le paten mi mai i pai tak ciang i kitheih loh hang, i taten, ka nu in tua pa gensiasia, tua nu gensiasia napi in a kimu ciang tua ci ve aw. Ka pa pen tua dan a kamtam mahmah, ka nu pen tua dan kamtam mahmah napi in, ei hang tua dan ci ve aw, lamdang tak ei. Ka nu zuau khem ahi ve, ka pa zuau khem ahi ve. Tua hong mu den ding un ahi ta. A kam uh pan i tate ciang gen khe ngei lo. Ahi zong amau tua tawh khangto uh. Ka nu le ka paten hih dan a khem ahih ciang, kei zong ka hi cih ding hi, hong hi ta. ka nu le ka pa ten mi mai ah hi ci ahih ciang, inn ciang ah la gen siasia, mi mai ciang la ahi ding bang cih dan, tua dan a kigen ahi zong, thu khat peuhpeuh ahi zong, nasepnate ahi zong, tuate khempeuh pen i taten za den lua uh ahih ciang tua khempeuh pen amau ngaihsutna sungah hong liat to uh tak ciang a, ei sisan mah hi ven. Mate, ei tate mah hi ven. Ei gen teng amau lungsim sung om ding e. A siate kimawhsak, sangate kimawhsak, tua ci, tua ci ci. Ei inn sung pan nai tamzaw i tate ei tawh a khang. Ei gen, ei lungsim bang vom lo, ei gen khempeuh a vom lo dingin i tate midang mi ta hi lopi, ei ta mah hi ven. I tate lungsim a hoih kei leh, ei a nu a pa i lungsim a hoih loh mana a hoih lo hi lele maw. Theisiam hang mate guai. Ina, cinopna i tate pen ei i vawh bang khaici tektek mah hong po ding hi a ci nuam hi ngei maw. Ina, i Lai Siangtho sungah a gen mah bang ina, na vawh khaici mah at ding hi teh a cih mah bangin, i tate pen bangmah thei nai het lo, ahi milmel. Pasian in i pattah ding hong piak hi napin, tuate pen thu muammuam, thu muammuam. A theih loh kala a zak khempeuh uh, thusia thupha khempeuh a bil sung vuah, a khuak sung vuah om. Tua pen tua tawh khangto, mi mai tak cianga, denai gensa mah, tua teng khempeuh om tak cianga, nu le pa teng khem thei ta. Mi teng khem thei ta, sia teng khem thei ta. Mate, uzaw teng khem thei ta. Khemna koi pan kipan maw? Nu le pate mahmah in mi mai-ah i nuntakna tawh i lah loh man i taten tua dan lian mah hong lak kik hi pah hi. I taten hong khem le zong, ken ka nu ka pa khem ka hih ciang ka tate tung pan a at kik ka hi i cih theih ding. Koici danin lampi man tawh totpih thei ding cihna, tun nung lama, Sian bang, hi paka le Sian a cih pa ci mai ni. Facebook ah hong kah den khat, khangno khat, tua pa bang. Aman a genna man mahmah hi ve. Pasian nasemte inah, ahi zong mate, makaite inah, thu a gen tak uh ciang inah, tua ci, tua ci cin gengen napi inah, ahi zong hauh nading lampi, mi hoih suah nading lampi, hong hilh lohpi ci e maw. Gengen a hoih lohna gengen napin, i hoih theih nading, i kalsuan theih nading lampi hong hilh lohpi ci e. Tua hi cianga, ei mahmah a kisam hi hang cih maw, nu le pate ei mahmah a kisam hi hang. Tun i tate bang, nu le paten a hilh tangtang a na om mah banga, a na hilh man lo zong om ding ahi ve. A hiang amau muhna ciang tawh hanciam inah, nu le pate huh nuam, i bilte hong theisiam, hong hehpih cih pen, Pasian in i pawlpi sungah thupha hong piakna, i muhkhakna ci ni maw, tua a gen nuam lua le, i tate i a hoihna, a hoih lohna i cih pen, i tate mi hoih hong suak inah, khangnote mi citak hong hih theih nading uh pen, ei nu le pate mah kisam hi hang. Tua mah bang inah tun bang khangnote sungah, khangno hun cin, khangno tam lo nu le pa kitam zaw. Khangnote bang lawp mahmah ding inah mate, hong hi ziahziah leu kilunggulh. A hiangah i tate pen bang hang lawp zo lo cih khong, pawlkhat khat in a tuamtuam a kigen ding ahi ve. Ahi zonga, a hun zui mate, a hun zui hin koikoi ah ahi zong inah, tate Pasian thu biakinn a lawp theih limlim nading unah khangnote hih banga mun pia mate, hun pia a, tun music tumte bang mate, naupang thei mahmah uh maw, thupi mahmah uh, hong mu, hong thei, hong zate inah khangnote thupi sa mahmah ung, naupangte mate music hi dana music siam na hau uh cinah a gen uh khawng i muhkhak, i zakkhak tak ciang ei hih theih a om lo hang ki-angtang mahmah e, nu le paten angtang mahmah, makaiten angtang mahmah ding hi cih, i pawlpi buin angtang ding hi cih zong a hoih lo tawh a kibat hang, a hoih lo tampi sung panin ah zong a hoih tampi takte i muh ding. Thu i gen tak ciangin ah i gen a hoih lo ci kei ni in ah, ei bil tawh a kituak lote kiciamteh e, sese a maw. A hoih kiciamteh lo. Thu gengen dingin nam 50 bang gen ding. Tua sung pana kei san theih vet loh thum le li om kiukiau ding ahi ve. Kei hong sukha mahmah. Ai dia, kei hong sukha mahmah, kei ka nuntakna tawh a kituak vet lo, kei ka san theih vet lo nam thum khawng om ding ahi ve. Tua pen ken tua bek gentehna bangin i tengah siapa mah, siapa gen ken tua nam thum bek a mi a huat cih taka hopah a gen khempeuh, a dang 47 khempeuh pen a hoih a mu nawn lo. Mate, a gen khempeuh a sia mu gai. Bang hang, kei hong sukkhak thum teng hang ahi ve. Mate, tua dan mah, i tate tua bang lungsim a neih loh nadinga, ei tua ci khin hi ciang en i tate tungah tua bang hoih lo hi. Mihing pen sia le pha a kithuah den hi hang cia, i kam ngiat pan gen ding, kei hoih den lo hi ing. Kei pen perfect lo hi ing, a perfect pen Jesu bek hi. Na nu zong hi lo, na pa zong hi lo hi ing, i cih ngiat ngam den ding. Khangnote zong kei pen perfect hi lo hi ing. Ka nu a lungdamsak pen, ka pa a lungdamsak pen hi lo hi ing, i kicih theih den ding tua thupi sa mahmah ing cih. Tua khat pen kigen nuam hang e. Inah, Lai Siangtho cisan inah, Lai Siangtho Korin nihna a lian 7 a neu 1na sungah, tua ahih manin ka hong it lawmte aw, pumpi le lungsim a ninsak theite khempeuh panin kisiansuah-in Pasian zahtakna tawh nungta-in siangtho sinsen in om ni ci. Hih ka deihna inah Lai Siangtho kammal tungtawnin i tate khangnote sungah hi zongin, ei mahmah hi zongin, pumpi i cih ciangin ah ci le sa lunggulhna nam tampi tak kihel dinga, tua sungah leitung mihing i hihna ci ni ei, i inn sunga nisim i nuntakna khempeuh kihel dinga, ken ka gengen hangin kei ka zuih zawh pen a gen hi loin kei zong ka hanciamciam mah ka gen. Tua ahih manin ah nisim in ah i nuntakna sungah i hanciam den ding a kisapna, Sia J M Pau pute nupa i thugenna mah bangin ah nupa khawng kum tam semsem i kitheih lohna om toto hi in ah i sih dong kisin toto ding, ki-en toto ding hi hang. I deih bang lian, kei deih bang lian mi leitungah om lo ding. Nang deih bang lian mi leitungah om lo ding. Tuni-a i lungsim zing ciang kibang nawn lo. Tuni-a i deih khat zing ciang kideih lo. Tua dan om ahih manin ah pumpi cihna sungah ci le sa lunggulhna khempeuh, i ngaihsutna khempeuh pa ahih manin ah tuate pen kei a bek i cih loh ding Pasian deihna hi. Hih kammal in ah hong gen hi cih leh, nek le dawn zong pasak ni e. Nek le dawnna ah, sa nekna in mawhna hi lo ci photphot ni e. Zu dawnna in zong mawhna hi lo ci ven maw? Ahi na leh hi maw hi lo? Kua tengin hi sa? Zu dawnna in a dawn, sikan tawh a dawn theite a din cidamna hi napi in ei miten pen zu dawn kisiam lo ci sak sai ven maw? I dawn ciang en kham a dawn. Zu in ei hong leh dawn kik. Tua tak cianga bei ai na, i neih i lam khempeuh bei. Mite in zu a dawn tak ciang cidam nadinga dawn. Nung in ah Nu Lun Tawng tuni kikhawm thei kei in, Nu Lun Tawng i a gen, a nasepna uah Benihana ah tua gen pen thupi sa peuhmah ing maw? Ei pen zu i dawn ciangin ah zu lei in ah sapitui bang hi leh lei in dawn ziau mate ci ai ve. Ahi hanga hih zu saiten, sorry, Benihana a zu pen nam tam cih tak tam om zihziah hi ve, sim zawh lo ding ci ni e. A word, a hi a nanya na dim zihziah. Tua pen hong sinsak ci maw? Hong sinsak in ah tua pen nam sagih ci maw, nam giat ci maw, hel ci ai ve. Aktui sial tawh a sunga a tuicik ci hang maw, a tuicik tua a yellow color pen pa lo. In ah a tuicik pa lo in tua a kang teng tawh, tua bek le tua zu nam guk nam sagih a hel teng zauzau phuansak maw? Leih leih suak ve niangtui i bawl dan ah. Leih leih in tua pen phuan nuai nuai ci. Tua khit ciang tampaya khong khah ci ai ve. Tua dawn tak uh cianga a sisan sungah a kisam i tha, ei mihingte pen i tha bei baih mate, kisam sadat a kisam mah banga, dat a tuamtuam kisam ci ni. Tua dan mah i pumpi a ding nasep gim khua ul sa suak dente hi zong, thatang a zang mahmahte cih dan aite hi zong, tua dan pen tua banga a namte zatui a zangte kidawn hi ci in ah gen uh in ah. Tua pen tua pet khat pen a dawn uh hanga tun ei bang ci ni maw, zu dawn thei, cinopna a dawn thei bang i om khak zenzen leh tua bang pen dawn le hang i kam hong nam pah ding ai ve. I kianga mawtaw sung a tuten a nam za pah ding ai ve. Ahi hanga a genna ah tua zute pen i dawn hanga a nam kiza lo ci. Tua ciang kikham lo ci maw? Zatui a dawn uh ahih mana kham lo. Tua ahih manin ah ei pen zu i cih khong en zatui a zang thei lo. Siatna zang i hih manin ah mi gen siatna khong mawhnapi hi napi in mawhnapi a kingaihsun kha lo. Zu dawnna khong mawhnapi mate hell gam tun pah nading banga kigen. Aina, cih khong, ka gen nopna a kitukalh kha leng maisak un la, ong sang siam un la cinin maw, nek le dawn pen ei le ei i limit i kitheih ding thupi hi. Kei bang tun ka thau mahmah hangin ah ka an nek bang pen tulaitak bang sa ne vet lo. Sa tang bel hi lo maw, wa duen cia tang hi lo kai maw. Ahi zong sa ne lo. Sa ka nek loh hangin ah ka pong a kiamna kiam kiuhkeuh lo. Mi kiam ziauziau thei ta le ei kiam thei lo. Nungin zong siamahte kiang gen kai ve. Mi gawng nuam ta le ei kigawng thei lo. Mi thau nuam ta le amau thau thei lo. Tawmtek khawng kihawm thei leng kici e. Tua cianga an nek mana kithau ding hileh kei peuhmah thau lo ding kai ve. A hiang moh nek mana thau hileh bel thau thei maw. Kei le huah Zobawipa maw. Zobawinu zong hi lai e. Ka thum vua moh duh. En moh a om nak le bel an sang duh zaw dan hi ung maw. Amau nupa le kei bel moh bu dan hi ung e. An sang a kiduh zaw cih bang. Tua in hong thausak ding hileh la ka neu pan ne ina bem tawng cia pha ding kai ve. Ai na, hi lo maw le. Moh ka nek man bek a thau ding le bem tawng cia pha khin ding. Ka phana le bem tawng cia pha sam lo. A gawngte le thau nuam kisa. I thau thei na. Kithau thei tuan lo. Tua bang dan ahih manin ah i pumpi a ding a kisam, ei ci le sa i kisap pen i theih ding kisam ka cihnopna hi zaw in ah, sadat i kisap le sa nek ding kisam a, tui pen i pumpi a ding a hoih pen ahih manin ah, tun kei bang ka pong 200 val ahih cianga tui pen ni khat a awngsa 100 sang a tamzaw ka dawn ding pen kei tavuan ahi ve. Awngsa 100 sang a tamzaw ka dawn zawh kei a leh tua pen ka tuinek a man lo. Na pong pen pong 90 a phak leh tui pen pong 90 a phak leh na pong hi a langlian awngsa 45 na dawn ding ahi ve. A kitelsiam hia, cidamna tawh kisai ang gen to dihdih hi ngei. Tun Sia Cincin bang ka ummawh 140, 150 khawng nai dia Sia Cincin. Ka ummawh hi. 150 khawng hinteh. 150 ci leng, ama i a lang ci leng. Bangzah ding? 75. Ai dia, 75 awngsa a dawn kul ai ve. Tua i ciang nisim in ah i dam i ci a dam nop leh an zong ne mah ni, coffee zong dawn mah ni, niangtui zong dawn mah ni, ahi zongin tui pen na pumpi na body i a langlian, awngsa a langlian na dawn loh a phamawh hi cih maw. Tua tuni an na tua tip khat kigen cin hi. Tua khit ciangin ah pumpi cihna silh le ten zong pa maw. Ei pen Pasian hehpihna tawh siate hi zongin, ong zin ong vakte khat peuhpeuh hi zongin ah a gen theih den uh silh le ten pen zong siang sitset uh teh ci maw. A hoih bekbek kisilh zo lo hi. Ahi zongin i sian den ding thupi hi maw. Nisim in ah khat veivei ciang zi khawng i pai ciang i meh kanna ngapik khawng, mate lo thang kan khawng kang in ah tua tawh zi taipak i meh i pumpi tung i lu a nam viauviau ai ve. I gei ang mi hong pai leh ci kei uh, ci phei kei uh e. I lu a lo thang kan na nam aih cianga, zasan kan khawng na nam aih cianga en tun lo hi ve hang. Tua tawh zi pai i gei a ten ci kei khesia pana ei la kisuang gige, la kigen khe ngam lo maw. Ahi lo dan khat a om phiauphuau cih khawng i silh lei ten zong tua nisim in ah mate tua zong kisam hi cih maw. Kei zong ka kisinsin mah hi, haksa sa mahmah ing. Tua zong i pumpi a ding kisam hi. Neih le lam ci ei. Neih le lam ah themkhat gen nin la. Tua sung bang gen nuam ka hiam cih leh, pawlkhatte in ah Pasian hehpihna tawh thupha sangin nupa in na sem om hi hang. Khat bek a sem om hi hang. A zek thei zaw deuhte, ahi zong kumpi huhna ngah zaw deuhte in neih le lam, van le na nei zaw deuh pah hi hang. Nikten puansilh ahi zong, van tuamtuam ahi zong nei hi. Ahi zongin tua i income pen hong pongman den ding hi lo ahih manin ah, mate, na pen pai ziau, pia ziau, tam mahmah e. A kituah khak le na ka cih dan a, i gen tampi a hoihte la lo in tua a hoih lo penpen na la sese lo ding maw. Tuate na ciamteh sese lo ding, kipuah sawm ding. Na khawng paih ding bekbek a ngak la om e. I zat lopi paih ziau ding ahi ve. Hihte khawng zang lopi paih ding ahi ve. Ahi hang sum tampi tak tawh i lei ahi ve. A kipuah thei lai na. Media te na puah thei lai uh hia? Kingah lai ding maw? Original price sangin ah hih puah le hang bangzah bei ding. I puahna pen a thak i lei zah phial a mat le bel paih ding hi pan mah ahi ve. I vante zong, i tutphahte khawng zong, ko bang inn nuai ah an nek sabuaite bang a khe khat kitan, li hi in ah a laizang ah a nanna khat kitan ahih cianga kitu thei lai, kizang thei lai. Kei dana a golte tu kei peuh le hang, lauhuai lo le laih cianga kilingling kei peuh le hang maw. Tu cih pen tut ding e, tutna cih i tut khinkhian ding ai ve. Kiliklik. Mate, i tut phah kisia, bang hang kisia, om gige lo hi ve hang, kiloklok. Tua mana i tut phah khete kitan. Tua dana a kizang thei laite i zat lai ding. Khat pai le hang a kop cing lo ong suak. Tua dana van khawng, na khawng, puanlum zong tun 2004 kum US ka tuna puantung siapan jacket, leta jacket ong leisak tu dong silh lai kai ve. Kum sima nih vei thum vei silh kai ve, silh lai. Deih mahmah e. Kei a hoih hi ka cihna hi tuan lo. Na i neih peuhpeuh man a manpha lo banga lei zo lel, Pasian hehpihna tawh lei zo ta. Inn lamah puan i neih khat, mate, a laisai, siamah cingkhiak in a thei tam. Tedim sang ka kah uh a, U Dim zong om, Piangpinu zong om. Sang kah tak cianga puan a san bekbek a silh hi loin khat bek a nei ai ve. Hih pan ai ke hih nun puan hi a san silh den kei, silh bangzah nei tam. Hi lo, silh khat bek mah hi. Siapate ciamnuih bawl del dana maw, Sia JK Kam tawh. Lawm na bombi bangzah nei a, aw lawm tua bombi a tawh kek pen tawh maw, khat a cih dana maw. Tua pen a kiu khong kikek ai ve, mawza puante bang mate. Kiu bang kek, phop. Ai kei le a vanga silh hi lel. Lum lel hi ven, kum tampipi kisilh e. A khut tawh a khui thei ten ai kiu teng phopsak e. Kisilh thei hi ven. Tun pen Pasian hehpihna tawh nei lua, inn dim kei mate. Khat veivei ciang nupite bang, i nikte en, la pekhe ngam sam lo, la deih nawn sam lo, koih venvan, bizung a ka, singkuang a ka koih. En zel, ka ten ding om lopi ci zel. Ka silh ding om mahmah lopi ci. I silh ding a tam lua, i deih a om nawn lo. Pasian hehpihna tawh thupha sang lua ahih mana tuate kinusia. Banga kizongsang maw, siatna lamah. Tua pen i lungsim i kipuah ding ka gennopna hi zaw hi cih van le nate zong kem ding hi hang. A sia cip ahih kei nak le zat sawm ding hi hang. Lei beh, lei beh. Mate, a hau mahmah hi sam lo. Hi sam nai lo viang. Ei pawlpi sung bel million na i om zongin tua ban a, bang a le kithei lo bel om sam lo ding hi ciang maw. Tua ahih manin ah van le nate zong kem siam ni. Tua khit ciangin ah, tua i van le na i kepna sung mah zong duhhop huaiham luatna nei kei ni cih maw. Deih lo liang. Tun nupite gen leuleu leng deih lo liang, na khempeuh kideih deih. I deih luatna in i lungsim hong mawlsak. I deih luatna in mi hong hazasak. Tua khit ciangin ah, hih tengah a dang khat gen ni in ah, lungsim ah mi kihaza baih mahmah hi. Mi ta ciang mi phat ding hi leng zong baih kisa mahmah hi. A hiang mi pen maw, i phat ciang pen ei sang a niam zawte bek i phat ciang nuam kisa hi, ei mite dan maw. Na sang siam uh tam. Ei mite dan mi khat nin phat ding haksa kisa vet lo. A hiang hoih sa pian ding. Mate, na sia sa pian ding. Mawtaw khong om kiukiu a la hoih sa mei. Ci ke. Phat ding haksa mahmah ci hi e. Ei sungah bel ken tuak ngei lo kai ciang maw. A kuakua tawtaw banga om ngei lo i ciang thei lo kai ciang tuak ngei lo. Nunga nupi khat i a gen hi in ah, state dangte khat i a gen hi in. Ei sangin ah nuam a sa zawte, hoih i sak zawkte, a lian i sak zawkte, pil i sak zawkte pen i phat ding haksa kisa mahmah hi ci. Ama i a ne cet kawk ding, tua dan ai ve, ci lian ding. Phat ngei lo ding, ci ciat se hi tua nu i a genna. In ah, ei tawh kilevelte i phat ding haksa vet lo hi ci. A hiang i sang zaw, maw, i etpite, thupi i sakte pen i gensiat ding, i phat ding sangin ah gensiat ding, baih kisa zaw hi ci. Tua gen hi. Tua khit ciangin ah, deih luatna ci leuleu ei. Deih luatna sungah na khat peuhpeuh deih lua. Deih lua in ah, tun bang Pasian hehpihna tawh nu le pate inn lamah a dam lai zong a nei om hi ve. En hih tengah deih lua in ah nik le puan silh zawh lo a nei in. Inn lamah i nu i pa i sanggamte silh ding cih thadah nek ding na leng pongmana ne zo lote. Khak kisawm lo hiam ka cih hun bang om thei e. Tua bang khong zong deih luatna lungsim in ong zawh tak ciangin ah, unau sanggam nu le pate na leng tungah itna ong kineisak lo thei ahi kha tam cih zong tua sungah i gen, kigen nuam hang cih maw. Tua khit ciangin ah Pasian zahtakna tawh siangtho sinsen ding ci. Pasian i zahtakna tawh ci ahih manin biakinn i pai ciang siangtho hang ei. Mate nipi ni ei zong tun kikhawm i pai ciang siangtho sitset a pai ve. Maiphiat lo a kuamah kiom lo, puankhek lo a kipai lo, siangtho. Tua mah bangin i inn sungah zong mite hong muhna thupi lo a ci hi lo hi ing. Mite bek thupisak ni a ci hi lo hi ing. I innkuan mahmah i kipuahphat loin, i innkuan mahmah tukum bang kum ei a, i pawlpi thulu bang ei a, picin kum i ci a. Tua hi cianga i innkuan mahmah pan i picin masak loin, i innkuan mahmah pan i kipatkhiat loin, innkuan sungah i ki-it masak loin, mi tung itna i gen ding nak baih lua, gen ziau, gen ziau nak baih lua, lettuih i zatkhiat taktak ciang a haksa hi. Tua ahih maninah i hihna khempeuh ah ka innkuanpihte mah thupi pen, ka innkuanpihte an nek ding mah thupi pen i cih zawh den le bek tua inah i innkuan sung Pasian lim le mel a sun hi pan ding hanga, tua ciang bekinah mite nek theih ding. Tun kei bang tua dan ka gen tak ciang sianu hinah i kisuan hun om e maw? Ei zong kisiam lo e, mihing i ca kisiam lo. Siatna khawng mate, ung kimu tamzaw. Ahi zonginah bang hiam ka gen nop pen, Pasian zahtakna tawh siangtho ding ci. I lungsim i sianthosakna koi pan kimu hiam cileh, i tate kampau pan kimu ei maw? Mate, i tate gamtat pan kimu ei. Na tate koi bangin na hopih a, na tate nang hopihna tungtawnah nang li lungsim puakzia kithei hi maw? Mihing khat i lungsim. Nang i, bang ei a, tua ka gen cianginah parenting zong hi kei a kah hi khang. Ahi zonginah mihing mite mai-ah, Pasian mai-ah i siangtho theih nadingin i tate mite nong muh tak cianginah i tate hong hopihsak tak uh ciang tua tungtawnah nang i lungsim, kei i lungsim kimukhia thei hi cih maw? Na gen inn pan nu le paten na gengen nak le na taten siate ahi zong, siamahte ahi zong, ai kei le a sanga sia siamahte zong a muh tak ciang, a hopih uh tak ciang tua tengah a lungsim uh kilang hi. Tua pen ei nu le pate i lungsim na na kilangkhia hi cih zong tua i theih khinkhian ding ci ni maw? In thumanpha ahih manin tua gen nuam ing ei. A khit cianginah Timote masa a lian 4 a neu 12na sungah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh dingin na om in ci. Hih thulu zong gen ngei khinin tuma kum 2 lai khawnginah thupi sa mahmah ing. Khangno ni, khangnote i hun ahih maninah nisimin i nuntakna sungah mite in hong simmawh loh nading dena i zak dan mahin khangno hi napi inah amau i hih theihna ciang tawh nu le pa huh panpih uh cih pen a kisimmawh thei lo ngaihsutna a nei uh, a picing ngaihsutna a nei uh ahihna kimukhia thei hi. Tua pen i khangnote sungah hih bangin i tate sungah hih bang ngaihsutna a om pen thupi mahmah hi. Kisimmawh thei lo ding ahihna a pulak nuam hi hang cih. Kampauna ci. Denin a paunate sungah kam nem thei mahmah uh ai ve, kam khum thei mahmah uh ai ve. Tua nu le pate a itna uh kimukhia thei. Mite a hopih dan uh a kampauna tungtawninah i zak danin tua hong genkhia nuam hi hang. Gamtatna ci. Gamtatna kilawm lo a hong gamta phangphang lo pah uh ai ve. Pulpit ahih man zong hi lo. Amau ngiat, mate, khangno sungah ahi zong, Sunday school ahi zonginah amau dan thei mukhak ahih maninah a gamtatna ngiat uh zong a kilawm loin gamta lo ahihna a pulak nuam hi hang. Itna ci. Itna i cihnah pawlpi khat, innkuan khat i hih manin sanggam ki-itna kilah den ding thupi a, ki-itna mah i neih zawh ciang bekinah kipumkhatna om thei pan ahihna zong tua pen i tate tung paninah, khangnote tung paninah kimukhia thei hi cih zong gen nuam hang. Tua khit cianginah upna ci. Upna nei lo hi mawk leh, mate, i taten upna nei lo hileh a ut bang vua gamta ding uh ai ve. Tuhun tak cianginah Ohio State ah kanza kikhuinpiuh ta inah a ut bang vua te pu mate nam kei ding uh ai ve. Ahi hang i tate Pasian thupha ahih dan, upna a lungsim sungah ci le sa lunggulhna zong khat veivei ciang khangno hihna tawh sin nuam kha mai ding uh ai ve. Ahi hang tuate sanginah amau pen a upna khat uh a sungvuan na teng khinkhian ahih manin, Pasian thu a neu pan na zakha ahih manin, tua a upna inah na kikemsak zo uh hi cih a gen nuam zong hi hang. Tua cianginah sianthona ci. Sianthona i cih ciang pumpi sianthona hi a, lungsim sianthona hi a, gamtat sianthona hi a, pumpi kikepna zong ahih manin ah, khangnote tuni-in a diakdiakin ah, na pumpi na kikep zawhna pen bangmah tawh kiteh thei lo, Pasian hong piak Kha Siangtho tenna innpi a kem na hih manin ah, mi manpha hi teh cih tua hong pulak nuam ing. Na nungak na tangval khangno nuntakna pen siangtho sak in. Zi pasal na neih loh buangin ah mi tate kawi zanzan kei in, luppih zanzan kei in, bang hang hiam cih leh tua na bawl bang lian mah in ta na neih kik ciangin ah na ta tungah hong tung ding hi mawk hi. Mi tate i bawlsak leh ei zong ni khat ni ciang Pasian in thupha hong piak a, zi le pasal nei om lehang i vawh bang lian ah a at dingte hi mawk hi hang. A kisamsia hi lo hi hang. Pasian kammal in ci hi. Tua ahih manin khangnote, nu le pate, i tagual, i tugualte it in huai ding hi hang cih, ci le sa lunggulhna, minute tawmvei sung lunggulhna lel tawh i tate, i naute a hoih kha, a ho kha i om khak leh i biak Topa Pasian in Kha Siangtho in hong uk ngiat hen la mate. Tate tungah itna a nei ding, nau bangin, i ta lian bangin lungsim a nei thei ding i biak Topa Pasian in ah tuni taka kikhawmte le online pana ngaite khempeuh tungah zong hihte ci ni maw, thu tampi tak i gawm tuahsuk gawp hi in ah, na san thei lo uh om khak leh zong, ka cih dan mah in ah, sian un tuang ci, ci in ah ei i natna, ei i tuahkhak tawh kituak in ah hong telkhial lo zaw ding in ah, mate, hih pen thu manpha hi a, thuman hi a, mi tampi tak gen ngam lo i gen tak ciangin ah kimukhial thei. Tua ahih manin ah mi tampi gen ngam lote i gen ciangin zong ei zong dan kithuak hi. Ahi zongin ah tua dan i genkhiat tak ciangin ah mi tampi takin na noptuampih in ah na nuntakpih uh ahih manin kei a kipan, kei a genkhia nu a kipan, a zate bek hi lo mate, a genkhia nu a kipan kipuahna, nuntakpihna kinei, kidop siam semsemna kinei ahih manin ah hihte hangin ah i nuntakna sungah i tate lamlak siamin Kha Siangtho deihna bang hi a, i pumpi pen Kha Siangtho tenna hi a, mi i hopihna dandan i tate tung pan matpong ten, ahih kei leh limlanga ki-en dan lianin kingaihsun den hi lehang, i tate pen lam a tangtaka a lak ngam lo, a nuih mai dinga a lak lo, a lak thei lo kuamah om lo ding ahih manin ah hihte khempeuh Jesu min tawh a kizawn hi ni. Kalsuan khawm ni, sem khawm ni, mapang khawm ni. Pasian upna sungah tangtakin a kalsuan nu le pate hi ni, khangnote hi ni ci-in ah tua teng a kizawn le a kihanthawn hi hang. Lungdam thu ngen ni maw, lungdam kohna thu ngen ni. Minthanna, ukzawhna, vangliatna tawh kidim a mihingte ka nuntakna hong kem tawntung kong biak uh Pa Pasian, nangma hoihna hehpihnate hangin ah nuntak khuasan nong kawm lai-a Topa, tuni-in hih bang hun phate nuamtakin ngah thei in ah, khangno hunte Pa Pasian aw, ka kipatna uh a laizang tawpna dong nong zawhpih manin lungdamna hong pulak ing. Pa Pasian, tuni-in kikhawm thei lo lawm le gualte hi zongin, zato a omte hi zongin, mun tuamtuam a omte hi zongin, khualzin gamvakte hi zongin, Topa na tate ka omna mun tek uah Kha Siangtho Pasian in nangma hoihna tawh na tate hong tuamsak kim inla, a dam lote Pa Pasian nangma Kha Siangtho in a damdang tak